ustedes pueden escuchar el parénquima pulmonar. ¿Cuáles son los sonidos patológicos? Y está también el famoso frote pleural. En esos casos, el frote pleural puede escuchar evidentemente las regiones pleura, región basal. Entonces, son ruidos súper comunes de acuerdo a la alteración. Lo normal es que siempre escuchen murmullo vesicular. Murmullo vesicular de vértice a base. Si por algún motivo se escuchan sibilancia, ronco, crepitante, es porque existe alguna alteración. Y siempre, cuando escuchan el pulmón, tienen que escuchar bien, ¿verdad? Si yo les pido a uno de ustedes que diga, ¿pueden pasar a ocultar la mandíbula así para ver cómo ustedes ocultan? Sí, normalmente el paciente de uso grave le vas a escuchar, está con dificultad respiratoria. ¿Cómo le vas a ocultar? ¿Vale? ¿Quién se anima a pasar para ocultar? Sí, como coloca los puntos, anterior, posterior. Bueno, ahora. Y a ver, Martín. Sí. Pero ver cómo ustedes lo ocultan. Todos ocultan así. A ver, vení, vamos mostrando cómo ocultan. ¿Sí? Yo dije un punto y vos tenés 5 puntos. Bueno, primeramente, cuando ustedes le van a ocultar a un paciente, ¿verdad? ¿Qué tienen que pedirle? El paciente tiene que colaborar, ¿verdad? Bueno, escuchan corto. A mí, cuando me escuchan acá, me hizo recordar más los focos cardíacos que otra cosa. ¿Sí? Entonces, los focos cardíacos tienen sus puntos específicos. Segundo, paciente costal, línea parasternal, lado izquierdo. Segundo, paciente costal, línea parasternal, lado derecho, aórtico. Foco mitral, cuarto, quinto, paciente costal, línea medio clavicular. Perfecto. Pero ahora estamos hablando de pulmón. ¿Sí? Si ustedes se dan cuenta, esto es mi tórax. Tórax, abdomen. Bueno, si vos te diste cuenta, vos te escuchas un poquito más en el abdomen, vas a estar así. O sea, ya no ves. ¿Sí? Por eso, en esos casos, siempre que están la inspección, la palpación, percusión y auscultación. Expansión, se recuerdan, con la región donde termina el esternón, colocamos y inspira. Entonces, tu pulmón no va a pasar de esto. Esto ya es abdomen. Entonces, si pones ahí no vas a escuchar nada. Ahora, tienen que escuchar siempre los dos lados, tanto la parte anterior como la parte posterior. Porque a veces vos podés escuchar crepitantes solo en vértice del lado derecho. Y
y el resto nada. Entonces, tienen que tratar de cubrir los tres campos más importantes del pulmón, que es vértice, campo medio y base pulmonar. ¿Sí? ¿Vos dónde empezaste a apuntar? ¿Dónde empezaste? ¿Dónde colocaste? Acá, ¿verdad? Sí, vos acá. Si me equivoco, después te fuiste acá ya. ¿Sí? Entonces, es importante que tengan un orden, porque a veces vos hiciste esto, acá, y yo digo, usted campo medio, no me recuerdo, ¿verdad? Es importante que tengan ese orden mental y tienen que ser un poquito organizados. Ahora me voy a decir, yo escucho solo la izquierda con la derecha, está bien, pero por lo menos cubrir los tres campos de vértice, campo medio y base. ¿Sí? Entonces, normalmente es como para aquí, acá y acá. Se tiene como parámetro parte anterior para esta línea, la línea que hablamos en la última clase. Medio esternal, paraesternal, medio clavicular, ¿verdad? Axilar anterior. ¿Sí? Normalmente tenemos un parámetro de la línea medio clavicular. ¿Sí? Vértice, campo medio, que normalmente está acá comparando con la región, la glándula mamariana, y la areola y la región basal. Ahí se está escuchando ya los tres puntos más importantes, pero los dos lados. Si ustedes ya hacen esto, ¿qué usted tiene que pedir al paciente cuando le ocultan al paciente? Que inspire. Imagínate que vas a hacer eso. Inspirar. Y vos seguís acá. O sea, por lo menos, si ustedes cubren dos vértices, dos campos medios y dos bases, le pedís 6 veces al paciente, pero ya cubriste todo el campo pulmonar. ¿Sí? No te quedas en banco escuchando, cambiando en cada parte. Ahora, de repente, si yo escucho crepitante acá, sí, puedo pedir para, puedo consultar un poquito más de esta región. Pero si yo le escucho bien acá, perfecto, descubriste, ya escuchaste los 6 campos, los 6 puntos. Pero también está atrás, ¿verdad? Y los famosos senos postofrénicos, no se olviden. Porque el pulmón no es así. No es así, el pulmón es así. Termina con una punta. Y es el famoso seno postofrénico. Y hay situaciones que solo el seno postofrénico puede estar comprometido. Por ejemplo, el paciente viene por dolor de espalda. Me escuchan todo bien, pero en el seno postofrénico está ahí crepitante, que son los frontes pleurales, por ejemplo, piquito interrado. ¿Sí? A veces ahí nomás empieza el problema. ¿Sí? Entonces, yo puedo escuchar el seno postofrénico en la parte anterior. Entonces, vértices, campo medio, base, y ahí me voy acá. Línea axilar media. ¿Sí? Y la punta del paciente. Entonces, si yo hago esto y esto, ya escuché también los senos postofrénicos. No hace falta que le escuche otra vez la parte posterior. ¿Sí? Ahora, ¿cómo yo iría a escuchar la parte posterior? ¿Hiciste bien vos? ¿Qué hiciste vos? ¿Dónde colocaste tu esteto? Sí. ¿Clavícula? Este nombre es la escápula. Aunque aquí no es muy fuerte, pero como así, yo sé cómo Líneas interescapulares. ¿Sí? Entonces está bien, no quiere decir que vos pongas acá o no escuches, pero no te olvides que va a haber superposición de huesos. En la parte de la costilla está la escápula que cubre todo este campo. Entonces, normalmente por eso se utiliza esta línea para poder ocultar. Y de vuelta, vértices, campo medio, base, y acá también yo puedo irme seno postofrénico, pero se dan cuenta que puedo escuchar tanto en la parte posterior, mira, como, mira, la misma región, la parte anterior. Pero eso ustedes tienen que escuchar. Entonces, por lo menos 6 veces, 6 lados anterior y 6 lados posterior. Pero se ven que acá, en las vértices campo medio, yo estoy acá en la línea interescapular, pero en la base, yo ya me voy un poquito más abierto. ¿Sí? ¿Por qué? Porque acá ya termina
y escape, ¿sí? Bueno, entonces eso nada más quería para que ustedes vean que así se articula, ¿sí? Ahora voy a decir, puedo escuchar todo un lado y el otro lado también. Es importante que ustedes escuchen a vértices, campos medios y base, ¿sí? Pero no van a dar cuenta que es mucho más fácil hacer esto, ¿sí? Que esto, ¿sí? Pero bueno, eso queda en ustedes. Lo importante es cubrir eso. ¿Está bien? Porque a veces el problema puede estar solo acá, o solo acá, o solo acá. Por eso, escuchar solo dos lados en un pulmón está mal, ¿sí? Bueno, entonces dijimos que si ustedes escuchan a Martín, normalmente si su pulmón está sano, le vamos a pedir inspirar, expirar. ¿Qué van a escuchar? El murmullo vesicular, ¿sí? Que es la entrada y salida de aire en los pulmones. Todos ya entienden o sea, reconocen súper bien el sonido del murmullo vesicular. Porque eso es lo más importante que tienen que saber. Si ustedes, por eso yo siempre les digo, si ustedes quieren escuchar los limitantes, si ustedes no tienen bien fundamental, o sea, tienen bien sólido lo que son los sonidos normales, ¿cómo ustedes van a identificar lo anormal? ¿Sí? Entonces tienen que saber, no, yo lo escucho bien, tiene un murmullo vesicular conservado en ambos campos pulmonares. ¿Por qué? Porque yo sé, yo reconozco lo que es un murmullo vesicular. ¿Sí? Tienen que reconocer lo que es el sonido por el murmullo vesicular. A veces tienen que saber hasta cómo se escucha. ¿Por qué? Porque la intensidad puede cambiar. En un paciente asmático, por ejemplo, en un asma severo, ustedes pueden escuchar nada. ¿Por qué? Porque en un obstructivo muy severo no entra aire y tener un murmullo vesicular no pueden escuchar. Pero la intensidad del murmullo vesicular ya no quiere decir una cosa, ¿sí? Hay gente que dicen, pero yo no escucho sibilancias. Si no es sibilancias, no es asma o no está obstruido. El silencio ocultatorio es más grave que las sibilancias, ¿sí? ¿Qué quiere decir? Pero yo le pongo y yo no escucho nada. ¿Por qué no lo escucho? ¿Sí? Tienen que saber hasta la intensidad normal de cómo se escucha, ¿sí? Y eso ustedes pueden practicar entre ustedes, ¿sí? Colocar el dedo ahí y que tu compañero te expire. Por ejemplo, hay situaciones normales que van a decir, por ejemplo, le escuchan a ella es bien delgadita, van a escuchar bien el murmullo vesicular. Le escuchan a una persona que tiene 120 kilos, 130 kilos, mayor tejido celular subcutáneo, van a escuchar también, pero un poco más disminuido. Pero eso ¿por qué? Por la estructura de cada paciente. Entonces, eso es normal también. Bueno, entonces el murmullo vesicular, ¿todos lo conocen o quién no lo conoce? Díganme ahora cuál es el brazo. Bueno, ahora empezamos a leer Martín. Martín tiene un problema. Un problema porque tiene solo un esteto, ¿sí? Así que van a tener que compartir el esteto si quieren escuchar, ¿sí? Ahora, él suena solo en algunos puntos, pero normalmente ustedes saben que es un pulmón sano, donde yo coloco, yo voy a escuchar, ¿sí? Pero Martín, le van a colocar acá y acá también, creo que iba a sonar el murmullo vesicular. Lo que acá es para que ustedes graben el sonido del murmullo vesicular, ¿sí? Entonces van a poner y van a escuchar esa entrada y salida de aire, ¿sí? ¿Quién va a ser el primero a escucharle a Martín? ¿Ya está el murmullo vesicular? No. Víctor, dale. Te vas a poner, bueno, y esto es algo delicado, es todo delicado, para que ustedes entiendan. Se van a agarrar, sean delicados, en el estetoscopio, van a agarrar y van a ver que acá hay una letra, ¿sí? La letra es por fuera, entonces agarran de esta forma, no sostengan muy fuerte acá, porque si te aprietan así, no va a sonar. Entonces agarren la letra hacia afuera, así, y apoyen. Y interesante porque si ustedes apoyan bien suave, no va a sonar tampoco. Tienen que hacer una ligera presión y ahí va a sonar. Y eso está bien, porque la persona también es así. A veces pasa que tienen miedo de tocar el paciente. Y hacen apenas esto y incluso no escuchan bien. Entonces coloquen, apoyen, no aprieten mucho, porque si aprietan mucho tampoco va a sonar, ¿sí? Entonces sostengan bien y van a escuchar. ¿Está bien?
Digo, si ustedes mueven, mira, la letra hacia afuera, así. Ahí. Cada uno se toma el tiempo que quiere para escuchar. Ustedes van a escuchar, vamos a decir, 4 sonidos vamos a buscar, pero los sonidos más normales, pero ustedes toman su tiempo para grabar ese sonido, ¿sí? ¿Ves? Ahora te toca la mano. Este sonido tenemos que escuchar en todo el volumen. ¿Sí? ¿Quién más? No se peleen. Felipe, ¿puedes irte allá y pedirle el otro un poquito? Vamos a ver si consigo configurarle para que lo ideal es todos lados. Pero normalmente si uno escucha bien la parte posterior, está bien, pero yo sé, por ejemplo, que usted puede tener una masa pulmonar en el vértice regional de todo. Ahí no vas a escuchar. ¿Escuchaste? Dale, ¿alguien más? Sí. Bien, el lado derecho. Yo no estaba otra vez con la compañera. Doutora, a gente vai escutar os criptantes e bilâncias também? Escutar os criptantes e bilâncias também. Y si él va a tener una neumonía. Não, hoje eu tô falando. Sí, entiende todo. Sí. Legal. Chicos, lo que les voy a pedir es que guarden silencio, porque a los que escuchan acá les van a disfrutar un poquito con los sonidos de afuera, ¿sí? El que vos estaba apoyando. Este supuestamente es nuevo, o sea, es nuevo, pero todavía no se usó. Nos damos tiempo para ver si consigo configurarle. A ver. Mientras eso te lo van a escuchar ahí. ¿Escuchaste? Vai, e paga mais.